Sensiz mi? Şükür balam. Kalay, pancağaların maylandı mı? Ya, bir maral. Ay berekeldi. Göz götü kalan yoksundur mu? Yok. Özünüz üretkende, aldı artımızı karıp sağır dedi. Al kivi deneye cevap ezge kalsa, bana şebeden kutulmaydı. Gel haydi. Yaraysın Sartaycan. Gürcüsünün onu bütün. Altanız kalkanı tasak alıp ontaylarını beri şokparımen kakırat vurganda karamanının bas kağayırılgan eken deydi. Onu görgen cavu jasağı batırayı kaçtı. Sonan beri altanız dese cavudun zereye suşatın boğuldu. Ata, altanız batır ha. Aramızda bolsa koy. İşte bir cavu bizge tis almas öyle. Ey balam ay. Jongardın mısın basıp Қарсы шабатын батыр қазақта әлі де бар. Әттең сол батырлардың басы қосылмай жүр ғой. Айтып қой мен. Мұнда жоңғарлар жоқ деп. Шында да кең дала қандай керемет. Мен де тығыла беруден
әбден шаршап. Міне, мынау нағыз ер жігіттің сөзі. Кәне, менің қолымды көріңдерші. Сендерді желіктіріп жүрген ана Таймас қой. Бұқпан тайлай бетекке түсіп жүргенін білмейді ғой деймісіңдер. Өстіп жүріп, бір бәле ұрынбасаңдар болды дейді ғой. Ата, несіне қызғышта қори берес? Бізден де баламес біз ғой. Қызыңыз анау бой жеткен. Таймасты бекер жазғырмаңыз, менің де өз ақылым бар. Жа, болды, болды. Есейген түрлеріңе болайын. Ер жеткен екенсіңдер ғой. Жарайды олай болса, ертең наурыз тойына ертіп барайын. Міне балалар, ауыл деген осы. Қалай? Ұмытқан жоқсыңдар ма? Тасыма келіңдер! Қадыр немерелеріңіз бен Санжар немерелеріңіздің күресін тамашалай. Алған Мен үлкендер жаққа барам. Заманға. Аға уайымдамаңыз. Жүріңіз, жүріңіз. Ау, ұрақым жап. Мен назар ақсақал ғой деймін. Құмбай. Әсет, сенікі. Қонақтарды қарсы ал. Арасында қыз бала бар екен, жастардың арасына барып отырмыз. Ассалауму алейкум. Уағалейкум ассалам. Наурыз оң болсын. Бірге болсын. Амансыңдар ма? Есенсіңдер. Жүре ғой қызым. Бізбен отырып дәміш. Барам біз осындамыз ба? Шарандар, шарандар! Бәрімізге қараңдар! Ауылымыздың атымтай жомарт атанған Рахымжан ағаның ұлы Қасым Мырза бүгінгі тойға өз қолынан бәйге тігіп отыр. Мына балуанды жыққан жігіттің иығына алтын зерлі шапан жабылады. Ой, жігіт әке! Қанеке! Қанеке! Қане, бағын сынап көретін қайсың барсың? Әне бір жігіт! Міне, міне, мұнар жігіт! Бар, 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 тұрма! Бәрекелді, бәрекелді! Мінеке! Мінеке, мінеке, тағына бір балуан табылды! Менің балаларым ғой! Бәйгенің шартын білетін боларсың! Алған екен. Қазір біздің жігіт онда жер қатты. Алған екен, келдесіңдер. Алған е! Әне! Жамаса! Әй, Сартай! Әне! Мына жігіттің атын білмейін, бірақ жеңіс сенікі. Ауылының жігіттерін айтам, шымыр екен, а? Бәрекелді, бәрекелді. Бұл жігіттер жайғасың. Бұрын соңды көрмеппіз. Қайдан боласың? Қайдан болсақ та бір қазақпыз. Оның есімі Сартай. Менің атым Таймас. Біздің ауыл алыста. Көрмегенің содан. Жек, ана кімнің қызы? Ол ма? Қасым қарындасы. Қасым! Енді тағы бір жігітімен күш сынасай. Егер жеңсем,
Мені қарындасың мен таныстырасын. Қатап бер, құлауын. Қайын келе жақ. Зере, тұмың үйді ғой. О, айыр батыр, жол болсын. Дейманды қар салыңдар, аттарын байландар. Кеден бері аттың үстінде жүр. Байықсаның бат жеті орақты. Дөрлетіңдер. Нағып отырсыңдар, асқа қамдануда. Қасымай, менімен жүр. Әй, бала қылы, барындар. Кеттік бұл. Мә, сыйлығыңды өзің ал. Көргенсіздігін ғана қоймай. Көкірігін қарап алыңдар! Қойыңдар! Не болды сонша мұжықтеп? Мен жоңғарлардан қашып жүрген бір адамды білем. Бірақ оның жүрегі бостандықта. Ал сіздер еркіндікте болсаңыздар да, құл болып жүрсіздер. Шәжейдер, қонағымыз күтіп қалды. Әй, дәмдерің дайын ба? Әкеліңдер тез. Аға, бұл қалай? Рахымжанның жоңғарларды туысындай қарсы алған емес. Кім біледі? Біресеуі бар шығар. Қаталастарының олай мағаның амандығы ойлайтын болар. Менің еркіме салса, ана екеуін жайратып ақ салар ем. Әсіресе айырдың түрі жаман, қыздарды көзімен шіп-шеп барады. Ол жай жоңғар емес. Таяуда келіп Рахымжанның қызына ұнда түсіп кеткен. Дәл жылардар, кек алатын кезіміз келеді әлі. Сол кезде мен де берермін бұдамды. Қайдан алдың? Жарайды, енді бұл қыздан ештеңе жасыра алмайсың. Құрған, тек ешкімге айтушы болма. Кеше төменде екі жоңғарды өлтірдік. Отыра береміз. Қорлан. Кек қайтаратын кез келді. Ендеше, мен де сендермен біргемін. Онда жан аямай шайқасамыз деп ант етейік. Ата жауымызды аямаймыз. Бір-біріміз үшін жан қиямыз. Ант етемін. Ант етемін. Ант етемін. Келістік. Олай болса бүгін тағы да төменге түсеміз. Құдықтың жауық белін бұл. Тен дүй болан бен, очі жүз.
ағат нама сүресім көбе. Бақ келден болсын дәріш. Ясын Аулақ жүріңдер. Сабыр ет, бауырым. Не болған сендерге? Қайдан келесіндер? Естімедіңдер ме? Ана жақта жоңғарлар жұртты қырып, малдың бәрін айдап әкетті. Біз әрең қашып құтылдық. Келе жатқанымызға бірнеше күн болды. Кездескендер барымен бөліседі. Бірақ өздерінде жетіс бұрғандар шамалы. Ендеше бізбен жүріңдер. Сол дұрыс. Кезінде бізді де ешкім қорғай алмаған. Енді өз күнімізді өзіміз көрудеміз. Өзіңнің атың кім? Сәбит. Жарай. Дегендерім болсын. Әбілқайыр сұлтан келді. Армысыздар. Ассалам алейкум. Қош келдіңіз, сұлтан. Ассалам алейкум. Hoş geldin Sultan. Söyle. Kazak dalasında ne bolup ne koyup jatkanından bärin habardarsındar. Şığısımızda jaypağan oyrattar endi osında orın tebe bastadı. Askerlerini şoğırlandırıp jatır. Demek қыстан тұралап шыққан аттары бабына келмей тұрғанда дереу шайқасқа шығу керек. Қара қазақ бір туасына жиналуға баяғыда ақ берінген. Енді тек бір туасына хан сұлтандардың жиналуы ғана қалды. Өке, ақиқатты ғана емес, ащы шындықты да айттыңыз. Бұл хан сұлтандары естуге тиіс халық сөзі. Терхара, немте күн яп жай акчы? Ара, хушбет. Онда хатбе. Тез аттарды айдаңдар.
Аймас! Біз қалдырмай тастан жүрмедік. Айналма болып кетеді ғой. Ерсе кетпейді. Gider ballar koy. Hey bala, sır sadağın, korkma. Kimsin der, kaydan gelesin der. Mulatlardık. Şıkıslar Şongarlardan kuvvet ettik. Bunlardı karı şarak kimge ayır basayımız hep. Kazak ağlığınızı hep gelemiz. Әп, бәрекен. Атың кім? Кімнің баласысын? Әкем майдан керет. Шайқаста қаза тапты. Барлығымыздың әке бауырларымызды жоңғарлар өлтірген. Атым Сартай. Өзіңіз кім боласыз? Есім Бөрібай. Мына жігіттер сарбаздарым. Батысқа барамыз. Ол жақта жігіттер қол жинап, жоңғарларға қарсы майдан ашпақ. Бізге қосылыңдар. Жоқ. Біздің соғыс басқа. Оларды өзіміз қырамыз. Ауылды тастап кете алмаймыз. Керек десеңіз, аттарымыздың жартысын алып, бізге қару-жарақ киім берсеңіз. Ал қосылу жағын ойластырамыз. Несін ойластырамыз? Алар кегіміз бөлек. Жарайды. Керектеріңді алыңдар. Жайылып жүрген жерінен тауып алдыңдар ма? Жоқ әлде алдарыңа түсіп өздері келді ме? Жырынды жаудан жылқаламыз деп, жазым болсаңдар қайтесіңдер. Шынымызды айтсақ, жоңғарлармен бірнеше рет бетпе-бет келдік. Көріп тұрсыз, аманбыз. Ұрса бергенше, тілеуіміз тілесіңші. Жарайды. Дем алыңдар. Аттарды бір тасаға байдай тұрыңдар. Сосын көрерміз. Айттың ғой, ұрысы ұрысып қояды. Шы. Рахым жаның. Шоңдарғы жағын паздаңға мәлесімен бір. Рахым жаның. Сондай біреу бар, жолдың табанын жолап жүрген. Сартай, өз ефте болса қызысын. Мен сені оның қызы сұрап тұрым ба? Әй, сол ауылға барып қайтса қалай болады? Қымыз жүріп, көңіл көтеріп дегенде. Не отырсын? Ертеңнен қалмай тартып отырайық. Өткенде бір әжелге басып қалып ек. Ыңғайсыз болар.
Онда тұрған не бар? Ер шекіспей, бекіспей. Бір жағынан кешірім сұрадыңыз. Екінші жағынан қыздау. Қызға қырындағанның айып жоқ. Алейкум ассалам. Қош келдіңіздер. Жайғасыңдар. Ана жаққа барыңдар. Аян, қымыздан құбалды. Айтпақшы, сол жолы сөзге келіп қалып едік. Мен жақтан артық кетсем, ғафу өт айнамай. О не дегеніңіз? Егер біздің қатты кеткен жеріміз болса, сізде көңіліңізге аманыз. Е, жігіттер, қай ауылдан боласыңдар? Кәсіптеріңде? Ер азығы мен бөр азығы жолда демей ме? Назар ақсақалдың ауылынан боламыз. Біз сарбазбыз. Жаумен алысып күніміз өтіп жатыр. Әужеке? Иә. Бір ауыз әу демейсіз. Жарайды. Әкелші бер тоқта. Әу десем әуен бастайын көпті көрген қарттайын. Ой, бәрекет. Еңкі-еңкі жер шалып арындай шапқан аттайын. Ауды! Арыстандай айбатты батырды көрдім қайраттай. Қорған болған еліне қамқор болған жеріне. Әй, бәрекет. Көрдім бірақ қоразды көп тауықтың ішінде. Қоқиланған есінген кеудесі асқан күшіне. Аспаннан түйгін ілдегенде тырнағымен бүргендей. Есі кетіп басылып жүні қалдай шашыды. Әттең домбыра тарта алмаймын. Әйтпесе қарын тасын қатырар ем. Мұндайға сөз шығындап қайтамыз. Біздің айтар жауабымызды ен далада шашылып жатқан жоңғарлардың сүйегінен іздесін. Кейбіреулер секілді жоңғарлардың шашпауын көтеріп жүрген жоқпыз. Сенің тұспалдап отырғаның мына біздер ғой. Асымызды ішіп, аяғымызға түкіріп отырғаның не? Есіңде болсын, жабайылықтың да шегі бар. Шашпау түгілі жоңғардың туын көтерем десең де, сені ұстап тұрған ешкім жоқ. Доғар! Тарт тіліңді! Доғар, шырағым, сен осымен екінші рет қатты кетіп отырсың. Әттен қонағымсың. Әйтпесе, қамшының астын алар ем. Болмай. Шетші! Бар, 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 бар! Жігіттер! Жігіттер, тоқтай тұрыңдар! Не керек? Есімім Ілияс болады. Жігіттер, сендер Рахым жанағаны бекер еншітіңдер. Ол кісі жетімдерге жер, жесірлерге жем беріп жүрген аса қайырымды адам. Мереде жетімді қасіреттен құтқырған сол кісі. Қанып жүргенде пана болған да сол. Рахым жан, несіне мақтап тұрсың? Қазақ екендеріңді ұмытып, жоңғарлардың құлы болып отырсыңдар. Хей, малғұн, не деп тұрсың? Ей, таймас. Қойыңдар доғарыңды. Көрсетейін көкеңді, жүр. Мықты болсаң атқа алған жауға шап. Байдың үйінде неғып жүрсің? Бұл жердік емес. Бала оқытып күнімді көріп жүрмін. Керек десең жауға шабуға дайынмын. Оған күмәнің болмасын. Онда екінің бірі. Не бізбен жүр, не бала оқыта бер. Кітаптарымды алып алайын. Оларды тастай алмайын. Келістік. Тығырықтан шығатын жол қайсы, ел ағалары? Әлде сол құлдық қамыты осы кигеніміз киген бе? Құдай сақтасын. Босқа қырылғанша халденмен бітімге келу керек. Қайда құлдық қамыты? Қылша мойным талша деп, иілген басты қылыш кесе қоймас.
жұртымыз аз болған мен жеріміз көп. Ағысып ойратқа да орын бірейік. Қайда? Қайда? Әй, мынау не дейді? Кері берген ше, өлгеніміз бар. Қайда? Қайда? Өзің құтышпан, ел болмас. Етегін кесіп жең болмас. Бүгін туған топырағыңды сатсаң, ертең қойныңдағы қатын бала шағаңды сауға саласың ба? Басын бәйгеге тігіп, сурылып шығар кімің ба? Жоқ бүкін. Кім? Оны да ойлаңдар. Ертең осы күнімізге зар боп қалмайық. Қазақтың туын жыққан жоңғар емес. Мына сендерсіңдер! О, жамағат! Атуаға келейік! Ту көтерерің жоқ деп түңілме. Тек ұлы мұрат жолында бір жұдырық боп жұмылсақ. Тек сонда ғана азаттықтың ақ таңы жамырап алдыңнан атар. Ырсымай! Ағылмасымай сенен күткенім осы еді. Бүгіннен бастап, қазақ қолының бас сардары Әбілқайыр Мұхаммед Қазы Бахадур болсын. Әбілқайырды қолдаймыз. Оң қолы Қанжығалы Бөгенбай болсын. Ал би, бата беріңіз. Амин. Алашқа Алла жар болсын, ауыз біршілігіміз жарассын. Бұ ағайын атқа қонар күн туды. Аттан! Серінде ме? Рахымжанның ауылында Ақжарда қамал туралы сөз болған. Жаңғырлар ондай қамал тұрақтап тұру үшін емес. Ары қарай шабуыл жасау үшін салады. Сол қамал шау. Ойраттарын ойран шығарып кетсе қалай болады? Ол үшін қаруы сайлы әскер. Қамал бұзарасын бірек керек. Бес ағадармен қайтып қамал аламыз. Оның біреуі қыз. Қамалын қиратпасақ та өздерін бір түрлік тұрып қояйық дегенім ғой. Олай болса қамалдың жағдайын білейік. Ол үшін шағалдағы базар мен керуен сарайға барып, суыртпақтап сыр тартайық. Ендеше бүгін аттан кетейік. Сертімізде тұра алатынымызды білсін. Көрсін жоңғардың құйыршықтары. Өтірімдер. Қару жарақ ие болды. Көріп білгендеріңді естеріңе жақсылап сақтап алыңдар. Елге қорғын күнде. Өдірсін келгіптің қарауыз ақсар қолғайын. Өнсін бар еңген көргені. Әмек қанасын тұл. Монғолардың Исландағы қамдинақ мен тек қарлар құрақ. Өлсен
Қайыргені болсы, құдалдан көбір қоқырсын өрдіп, нөкпір болғын аптығай. Көтеріңдер бастарыңды! Көтеріңді! Келді жерді біздікті, қалдақтыңды! Тұстар! Әкеліңдер қалғайды, оқтылың қайсыңғай. Қарнені қарып болу кәпте құғай. Өтшкен әмегін сөйтінсінді, еді жәңгі қарғын кәп құғай. Ертең құл базарында 20 шақты күзетшімен күшейтілген керуін шығады. Соны басып алсақ. Керуін күзетінің басшысы кім екенін айтамын? Кім? Айыр. Тәсілін таптым. Көмектесетіндерді білетін сияқты. Жігіттер, егер тұтқыннан құтылып, шоңғардан өш алын десеңдер, дұрыстап тыңдап ұғып алыңдар. Ана, тауыссаңдар. Ертең, керуенге шабуыл басылған бетте, күзетшілердің көзін жойға көмектесіңдер. Өзің кім болсың? Атым Сартай. Қазақтың баласымын. Өздерің сияқты. Болды. Не өлім, не еркіндік. Әй! Құба қыласын! Қанын яғын ұрында! Ау ағында! Басына кеп, қойна дәмә, қанда ғасын ойлап! Ай! Қоршаудасында. Беріліңдер әйтпесе өлесінде. Жиевних, қосылсыл. Безбай. О, бейт күрік! Теорийгі жаның басын шығын. Айор! Әй, Сумелек! Сен кеймен сөйлесек тұрған білсің бе? Өлжоуынан Батырдың ұлы Айыр! Айыр болсан шың жекпе жекке! Әне қазет ұлызды. Үйдеп тұрсын, жекпе жегіңіз. Саспа, сазайын берем басыр. Чоқ!
түсіндім. Естідіңдер ме? Менің атым Сартай. Қане? Бұл жайхат емес. Қазір. Әне чекенгі құрғы чабайым. Қайым келіп тұрғыдың. Бе өтшіл. Бұйырден қойылар бол. Танайқын чабайық тазылық бол. Қайын чейін атады. Мар өгөтті. Сартай. Жігіттер, жарадыңдар. Біз асаны сенек өміз, ағайындыларымыз. Бәрі бір бара жер басар тауымыз жоқ. Қасың ал. Өкінбейсің. Келістік. Сартай, егер де мынаны босатсақ, хаттың құпиясын ашайын деп тұр. Бізге оның қажетіне, мұның сандырағын осылай тыңдап тұрамыз ба? Одан да бауыздай салай. Біздер қанішер емеспіз ғой. Одан да жаудың сырын бөліп алайық. Көргені бар ма? Сенің дәтің жетпесе өзім ақ көзің құрды. Тұр болады. Жетер енді емес. Жібер. Мына дүниені, мына мақлұқтың енді кесі біз емес пе? Не үшін қан төктік сонда? Ат пен қарудан басқаның бізге түкке керек жоқ. Ауыр жүкпен алысқа бара алмаймыз. Сен қашаннан бері біз үшін шешім шығаратын болғансың? Сартай күшін. Жүгіміз жеңіл болғаны дұрыс. Сен берді. Әмекшен келтірулі. Захаг, ақ жарты құрғы жүкілді. Не көтір болдым? Ойылғылы, да босытқын. Сәбет босатысын. Ал, енді бөгелмек. Шай ғой. Жарықтық, есінай. Ұрлық мал. Ұрының ғана бойына сіңген. Түмі қайыр болғай. Сәбетжан. Еркінен тонаған жоқпыз. Алсақ жауымыздан алдық. Бауырларымыз құтқардық. Қашанғы бұғамыз. Жоңғарлар келе жатыр! Жоңғарлар! Жоңғарлар келе жатыр! Жоңғарлар! Жоңғарлар келе жатыр!
Ағып су үтшірсің де. Не боп қалды? Жанон батыр сарттыға со жуай. Кез аны жоға өтсі? Жанон батыр, сарттай туралы сұрап жатыр. Жонаңның менде шаруасы болса, өзіме сөйлесе. Жанон найын, сарттай керек қайбыл өртей яр. Кеч бәй. За! Жәрәй, айпа деген. Чү! Мүмкін түнде шабармыз. Ішінде қанша адам бар екен білмейміз ғой. Түнде олар қамалдан шықпайды. Шапсақ қазір шабайық. Шамамыз жетеді. Тәуекелді бастасақ бастайық. Өзіңдерге қожын өтін жылқымыз. Мұнда кем дегенде 50 күзетші бар. Себебі жоңғырлар бұл қамалды оғдары сақтау үшін салған. Басқаны тауымыз керек. Қандай? Бір ойым бар. Бірақ қауіпті сияқты. Қыз тілінде сөйле бір. Шынымды айтсам, сенің қайғыңды түсінемін. Менің де ұлым бар екенін білесің ғой. Деме, бейіметтін. Дәйін айтсам бол, ұқылын замы. Минийхүү, жинкин баатарын ес орынгүрс. Би хэнийг нь ч буруудахгүй. Одоо тэр сартай гэгчийг гэсгээх нь миний үүрэг болж байна. Бүүг минь халсны төлөө биш шүү. Дээрэмчин, улага айч, Ал орчныхан хойд. Сартайг надад өг. Эсвэл толгоог нь надад авчир. Ойланай. Бол оңай шаруа эмес. Бот. Сайн бот.
сені жоңғар екен деп шошып кет. Осы маңайға бір шаруамен келгенім. Бір қызды көреге дейін деп әдейлеп бұрылды. Солай де. Ол қандай қыз? Мен оны ұнатып қалған сияқтымын. Жатсам тұрсам ойымнан еш кетерміз. Мүмкін ол сен ойлағандай емес шығар. Ол өзі әдемі, ақылды сұлу қыз. Түбі жақсы жар болатын тәрізді. Сыртынан тон пішкенше, ол қыздың өзінен сұра. Мүмкін сен оған лайық емес шығарсың. Ел мақтаған жігітті қыз жақтаған. Қайда барын? Бос мақтан не керек? Алдымен сөзіңді түзе. Әкесімен әлден сөзің жараспай жүр. Қайтып күйеу болмақсың. Бәрін осындасыңдар ма? Я, осында. Сай жақта тынығып жатыр. Тенде смұртын күн айтуй! Күшір! Қалған қайлығыз тұсылач! Қалған қайлығыз тұсылач! Мен ұрт күмбәл! Сен те болсын. Эрби тургай. Абы чалан батыр. Ноёны келби. Бит чагалас. Да сухур бола карсын. Харин зам битни хаску дафтыл шуну хутман алулу. Я ул. Юнда. Тер болду тен тухай. Жаным батыр ноён битнер. Да хич санылсын бай. Чайны отгыгым. Мининер хунга севден батрын зоотунда ичин их хол газраас ирчи. Тэгтээ би чиний царайг урдна. Ерөөсө харж байгаагүй юм бай. За тэр чи яах вэ? Элчиг амра, гуц хонорын сойд. Адиа. Энэ элчиг сайн тамдж байна. Надад нэг л сэжигтэй санагдаад байна. Мэдлээ. Ұстап алған жоқ бекен. Онда шу шығар еді. Көрмейсің бе тып-тыныш. Күтейік. Кет!
Yaltıray! Ay şarkın. Yetken batır etmindir. Hangdık gelip, şetimizden kırıp salsa gayt etmindir. Көзсіз батырлықтарының кесірінен анау төменде қалған өзге жұрттың да обалына қалатындарыңды ойладыңдар ма? Бәленің бәрін бастап жүрген сенсің, Таймас. Ата. Жа! Бас аяғы осы болсын. Тыныш жүріңдер. Ұқтың ба, түгі? Жақсы атақтың бәрі сарта айтып келеңдер. Ал жауабын мен беруім керек. Не деп тұрсың, Таймас? Өлімге бәріміз бірге бастық деген емес пе? Ол жай сөз. Іске келгенде атақ, даңқ, қыз қырғын бәрі осынікі. Таймас, мынау барып тұрған қызғаншақтың сөзі. Иә, Елияс, жап аузыңды, айтпесе. Кетер енді. Не болған сендерге? Сен де мына данышпанды жақтап тұрсың ба? Таймас. Таймас! Тоқта! Ей, өңкей, тек ешік. Өрістіп жүріп батыр олмақсындыр, а? Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Осың үрдікі болсаң, бізге жөн сілтеп жіберші. Айта беріңдер. Сартай деген жігіт керек. Жоңғарға қарсы қол жинап жатыр дейді. Солай де. Тағы не естідіңдер? Жасағында біз сияқты өңшең жетімдер дейді. Өздері көп көрінеді. Бізде қосылайық деп едік. Оның маңайындағы ер жігіттер жөнінде естулерің бар ма? Мысалға Таймас деген. Таймас? Жоқ, естімедік. Естімедік. Не сартай, сартай деп сарнап тұрсың? Қазір екінің бірі жоңғарлармен шайқасуда. Соларға барыңдар. Жоқ, бізге тек сартай керек. Білсең, жол көрсетіп жібер. Жоқ, білмеймін. Өздеріңіздеңдер. Жарайды онда. Кеттік. Қазір келем. Таймас қой шамас. Неге шақырдың? Рахымжанның ауылына жоңғарлар келгіштеп кетті. Бүгін солардың арасынан сенің әкеңді өлтірген ойратты көрдім. Не деді? Дәл қазір аттанамыз. Сартай, саған бір сұрағым бар еді. Сұрақ. Бұл қалай болғаны? Елдің аузында сен ғана. Бәріміз бірге жүрміз ғой. Жалғыз сен емес. Оның аздай бізге басшы болып алдың. Қалағаным ол емес. Біз тең болып кездескен жоңғарды өлтіреміз деп ант беріп едік қой. Ал сен аяушылық танытып жүрсің. Білесің бе? Қорлан сен дегенде ішкен асын жерге қояды. Ал сенің есілдердің ана байдың қызында. Қорлан екеумізді туғанындай жақсы көреді.
Ал Зерен оған араластыр ба? Жоқ, бәрі бір бірдеңе болды. Ілиясыңдан ол, арамызға тұрып ол. Оның не істер тыңдайсыңдар? Оғасаң мен де қарай. Әлгі жоңғарды іздей. Шө! Жанның ауылын торып байтайық деп, Сартай бой бермеді. Қой десем де болмады. Денесі қайда? Ат құйрығына байлап алып кетті.
Амансыз ба апа? Амансыз. Биз Сартайга айран алып келдик. Карактар. Төргө шыңдар. Ала кой. Эй, жүгірмектер, барындар арам. Аки. Я, қалдарым қалай. Әзере, саған мұнда келу кім рұқсат? Жа, ұрыс ба, өзім рұқсат еткен. Ас соң беріп болсам, үйге бары бер қасам. Қасым, зерелерді шығарып салыш. Аллаға шүкір, тәуір боп қалыпсың. Енді мені тыңда. Зұңғылақтан естуімше, қазақтар қол жинап, соғысқа дайындалып жатқан көрінеді. Мұнда қарақ шатанып, қаңғып жүргенші, сарбаз болып, сапта шайқасқаның әлде қайда абыройлы. Ойланайын. Ағын жасағы бұл жақсылықтарыңыз Алладан қайтсын. Бір өтініш. Маған бір шарауат берсеңіз, ертең аттанып кетем. Жігіттер. Енді не істейміз? Өлер адам өлді. Сендерге не болды? Айғай шу басылды. Төменге түсеміз. Қайсың менімен ересіңдер? Онда не бітіреміз? Жалғыз жарым жүрген жоңғарды торып, кегіміз ұғамыз. Расында. Өлгенмен бірге өлмек жоқ. Таймас, онда өзің бастайсың. Назараға келе жатыр. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалай қарақтар? Жиналыңдар. Сартай іздейміз. Ақсақалсам, бұдан былай не істеп не қоюды енді өзіміз білеміз. Назар ағаға қарсы келетін болсам, тілімді өзім кесем. Мен білсем Сартай тірі. Оны қайдан білдің, қорлан? Жүрегім сезе. Сонда менің өтірікші болғаным ба? Таймас, мен сені жамандыққа қимаймын. Сен де бірге жүр. Өзің айналы өтті, батыс беткейдегі жолға барып сал. Өзің кейін қуып жетерсің. Жақсы. Сартай түше, бірге алып жүреміз бе? Зере, енді көрмегеніміз Сартай болсын. Оны жұртта қалдыруға болмайды. Сонда бізбен жүре ме? Иә, бізбен бірге жүр деп айт. Ертегі өкінеміз әке. Сөзді қойда көшті қанды. Барды.
қош келе жатыр. Әкем сені бізбен жүрсін дейді. Менің сендермен жүргенім бәрімізге қауіпті. Көшке кесірім тиеді. Бүгін түнделетіп тау асып алсам болды. Өтінем. Жүрсеңші бізбен. Жоқ, кешір. Олай болса, мен сенімен кетем. Жоқ, әкеңнің батасын алмай, менімен кете алмайсың. Сере, жасырмаймын. Сені бір көргеннен ұнаттым. Енді қоштасатын кез келді. Әзірше бірге бола алмаймыз. Бұның не? Сен қалай ғана түсінбейсің? Мен... Болыңдар тез! Күна оғанша, асылдан асымыз көріңіз керек! Жолдарға кел. Салам алейкум. Уа алейкум ассалам. Көш көлікті болсын Рахымжан. Тығыстаян көшіп жатқаныңа қарағанда жайсыз хабар бар ау. Ерте ме кеш пе осылай боларын сезген. Бұл жағдайды тездеткен сенің Сартайың. Сартай? Сартай! Сені ойымдап бәріміз сергелденге түстік қой. Құрылан шынмен сезген екен. Жау болса барлық жерді тұндып сені. Амансың ба, Сартай? Жақсы кетіндер. Өзімді қайтуға қамдан жатырым. Назар аға. Балам, тәубе, тәубе, балам, тәубе. Мені Назар, батырым деме аман. Енді жарақатынан қауіп жоқ. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір аман екен. Аман екен әйтеуір. Мен аманатымды орындадым. Назар осында, көңілім орнына түскенде. Бар жақсылығың Құдайдан қайтсын. Екі дүниеде де ризамын, Рахымжан. Ал, біз енді Сартайды алып, қозғалып кетейік. Көшіңді мына балалар біраз жерге дейін шығарып салады. Ниетіңе рахмет, Назар. Ал, балам, аман бол. Қош болыңыз, аға. Зереге де. Қарындасы көмек үшін қарыздарым. Жауды жеңіп, бейбіт күнде жаулығыға жазсын. Айтқан екенсің, балам. Қызым өзімдей, аға тапты. Ұлымның сендей, інісі бар деп білемін, айналай. Жолың болсын. Жорыққанда жолдарын болсын. Хабарласып, қал жағдай білсін. Жақсы. Аллаға аманын. Құдай амандықтан көрсін, көжасын. Таймас көрінбейді. Бауырым. Бізмен бірге келген. Аяғасына жоғалып кетті. Ей, қайтесіңдер соны. Балалар, Сартайды демеп жіберіңдер. Тездетіп жолға шығайық. Ауылға барып жарақаты жазылғанша тынығып алсын. Жүр, бауыр. Абай болыңдар, қарақтар. Шүр, шүр. Бейетіне қарчы бәрі. Чейін ойында ұлчыч.
Кел көр. Бетле. Я в их тут. Амрой цену. Амрой. Морг. Ахын катада. Сергудин так хайр мингар немик тус. Мосен хасгудик битлер. Нуд цапчилгүй. Мөрийг нь мөшгөж байна. Тэд нэр ер нь ямар шуу бодолтой улс бол. Энэ хасгийн дайчид хоёр талаас нийлж ахин кадад цуглах бололтой байдаг. 2-3 хоногоос тэд бүрэн цугларсан байх бол. Дөнгө саяхан надад лувсан дайчин 2 түмтэн аваад нааша ирж явна гэсэн хэл ирлээ. Хасгууд ер нь эжнэн зэрэг гаргаж чадах бол 15,000-аас хэтрэхгүй болов гэж би бодож байна. Тэгээд чи хасгууд өөр хоорондоо маргалдаантай байгаа. Зарим нэг султаанууд нь энэ тулдаанд оролцохгүй байх сорхтой. Тэгэхээр бид нар хүчээр илүү гэсэн үг. Бидэнд бялтат буу, үхэр буу байна. Бэ бүх цэргийн жанжинаар лувсан дайчинг томилж байна. Та нар тэрний үгийг нэг хүн шиг дагсугаа. Жоно. Би та нараас зөвхөн ялалтыг л хүлээж байгаа шүү. Тэднийг турсган хуулах, лувсан жанжины төлөө хундуг өргөж
Оргой! Айш! Бар солдыр! Хоп, хоп, хоп! Сұрап ап келіңа! Жерген жерге дейін жетіп қалдыңыз. Рұқсат болса біз қайтайық. Рұқсат қызым. Назарға көштің амандығын айта бар. Жолдарыңыз болсын аға. Алла жары болсын. Хей! Не істемек ойларың бар? Білмеймін. Басым қатты. Бәрі үшін кек алсам деп ем. Олайым іске аспады. Тұйықтан шығар жол жақын. Бір жүгіні үлкен шайқас болады деп естідім. Қалың қазақ бірігіп, жоңғарға қарсы жорыққа шықты. Рас па? Кеңгірдегі суыр балайына болмас. Тоқтай тұрыңдаршы! Жүре ғой. Ей, тоқтандар! Тоқтай тұрыңдаршы! Сендермен Сартайға жүрем деп шештік. Келгеніңіздің мен кері қайтып. Қайтпайым. Өлтірсеңдер де қайтпайым. Сендермен бірге бар. Басымызға бейнет болма. Қайт деген соң қайт. Сен мен әлек болар жайымыз жоқ. Мына аласы бұранда мені ешкімді іздеме. Осыны пайдаланып Сартайға жетіп алуым керек. Қайран ғашықтық. Дауа жоқ қой саған. Қарындастың көңілін қалдырмайық. Сартайда көз айым болады. Жүрсін бізбе. Жері жоғалып бен. Үздімеген жерім қалмады. Еді? Қалай жоғалып жүр? Үздеңдер, табыңдар. Сұмдық ай, не дейді? Жаңағылар мен бірге кетті ол. Екі өң мен бірге жүресіңдер. Анарбек, көшке ие бол. Көш тоқтамасын. Өзім. Бөжет қыз екенсің.
Осының бәрі сартай үшін бе? Өйт, мен табалай берме. Әкемді жерге қаратып қашып кеткені мағанды оңай деймісің? Әлде сен кі қызғаныш ба? О, не дегенім? Ол менің туған інімде болып кетті. Орлан, Рахымжан аға. Тоқтаңдар! Мынау мұне. Мынау мұне сонды қызым. Бұл не істегенің? Ағам, екеуіңіз қарсы болатындарыңызды білсем де. Осылай істеуге мәжбір болдым. Рахымжан аға, Зере соңымыздан өзерді. Қайт дегенге көнбей келеді. Жарайды, түсінікті. Қайттық, қызым. Бірақ сенімен кейін сөйлесермін. Ал сендер бөгелмеңдер. Жоңғарлар келіп қалар. Әке, өтінем. Бағымды байламаңыз. Қысқарт. Осы масқара болғанымызды жетер. Алейкум аға, аға дегім, мәселем, біз сізді күтіп отырмыз. Рахым жағмейді, әкем мені қалдырып өз көшпен кетті, сізді жеткісі алды, маға тапсырды. Енді шәттің айып, тездетпесек болмайды болам. Жақсы аға. Тездетіңдер. Әжікті, көшті қуы жетіп, әкеме Амантай ағаны қарсы алып деп жеттіңдер, жақсы ма? Аспандар, өзім сөйлесем. Сонан ояннан. Жолды бөгемеңдер. Ей, чамак, әр жоу. Бәр. Алғарды бей! Алғарды бей! Жоғал, хайуан! Жоғал! Come on!
Ай, қашыңдар! Қаш! Шоқшы! Жүрер емес. Дүсмін мұнаған. Ана сайменді тарт. Ат жолды өзі табат. Орлан, сен ше. Қош жануар. Адастырмай алып бар. Әй! Зере! Зере! Сартайға айта бар! Ол әкесінің үмітін ақтады! Ел мақтандар батыр болды! Қайдан жүршіпті? Құстың жауы. Құлыңыз, құлыңыз қайдан келді? Кейін айтам. Құлыңыз. Шығар. Құлыңым ау, жар. Апа, тұрсыз. Құдайым ау, не боп қал? Бұларың не? Ақымақ болма. Жүрек, Назар? Сыртқа шығар. Назар, бұраларың не сұмдық? Ой, бай. Таймас. Құлыңым! Таймам! Апы! Жолдасына,
қасқырда қас қылмаушы еді. Маған енді бәрі. Мына сұмдығыңды шешен байғыз білмей-ақ қойсын. Сендер не білесіңдер? Не түсінесіңдер сен? Ал, өлтіріңдер! Жазасын кейін ойластырармыз. Деп, қанша жұрт қырылды. Бірақ сен әлі сүттен ақ судан тазасың. Қиялдаған қызымда қасында. Мен сатқынмын. Мен сатқынмын. Ал, өлтір ал. Өлтір. Ал, кегіңді қайтар кегің. Өлтір. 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 Жоқтаймас. Мен кештім. Ендеше болсын. Қорланды тауып алып жерлеуім керек. Бір алмаз. Әбілқайыр мұрау, Әбілмәнсүр деген жас сұлтанымыз. Әкеңді білушем, сенің атыңа да. Сыртыңнан қанықпын. Сәлем беріп, алдыңызды көргенім мен үшін үлкен мәртебе. Атасы Абылайдың аузынан түскендей, жасында жетім өсіп көрмеген жоқ. Қазір Шарболаттай шыңданған шақ. Қайратына тәнті болдым.
Асау айғырдай жалына қол тигізер емес. Би, Амантай келіп тұр. Кіргіз. Амантай? О кім? Бұл біздің адам. Жау жақтан тіл әкелді. Ассаламу ғалейкум. Ғалейкум сәлем. Айта бер. Латсынды айтсын. Тағы да екі түмен қол жинап, осылай қарай суыт жүріп келеді. Демек бұлар 30 мыңнан кем болмайды. Бұған қалай қарайсың? Үйренген жау. Атыспаққа жақсы деген. Күнде соғысып жүрген жоңғар ғой. Көптігі қорқыныш емес олар. Әйтсе де, бұл майданда қазақтың тағдыры шешіледі. Жеңілсек сорымыз, жеңсек бағымыз. Сондықтан бізге жеңістен басқа жол жоқ. Сенің әкең туралы теріс ойда болғаным үшін кешіре гөр. Әкем көз жұмар алдында екеумізге батасын берген. Қазір мен айтар уақыт емес. Бірақ ойыңда болсын. Өткенді қалай түсірсем екен. Саған айтарым туысқандарын іздеп тап. Сартай, енді не көрсең де сенімен бірге көргім келеді. Зере, айып етпе. Бірақ бұл әңгіме қазір орынсыз болар. Сартай, етіктен жоңғарларға соғып келеді. Айбек, тез балалар мен Зерені тоғай ішіне жасын. Жыламаңдар, жыламаңдар, жоғары қарай қашыңдар. Сартай қайда? Асан. Зере, тығылыңдар. Қазақтар сияқты. Қарындасымнан тірде айырлар жайым жоқ. Шақырған. Айбын болса, міне басым. Алдыңыздан өтіп тұрмыз. Батаңызды беріңіз. Елімнің намысы үшін ертеңгі ұлы шайқасқа мен даттан қалып жатырмын. Олай-бұлай болып кетсем, мына жалғыз қарындасымның күні не болмақ деп алаңдаймын. Рахымжандай асыл ердің ақтық сөзі бәрімізге аманат. Зережанның амандығына мен кепілмін. Әкемнің сөзінен асып пайда барам. Бердім батамды. Зеренің де
бәріміздің болашағымызды ертең жайға шешеді. Ендеше, қан майданға бірге аттанайық. Жақсы бауыр. Панасыз қалған жетіменен жесірді соңын ердім. Құдай алдында ауыр жүкті мойныма артыпен. Бүгін көзім жетті. Бұғының бекіп, бұғаналарын қатыпты. Әй, әмен. Қансыраған жерімді қалың жабудан тазартып, Алла тағала, қазағымның шаңырағын мәңгі бейік қылсын. Жортқанда жолдарың болсын. Сеніп, бір көргенде сүйген. Дегенмен, осынша құрбандықпен жетем деп ойламадым. Сезім құрбандықпен өшінбесе керек. Сен екі дүниеде де, менің жүрегімде Жоңғарлардың күштерін тағы тұрып жатыр. Барып хабар берсек, әтең үлгірмейміз аба. Біз қаншамыз? Қырғызстаннан жетем. Ойыннан 13 мың. Аялауылдан 8. Аралдан 4. Қорғайдан 5. Сартай, Жайықтан 10 келдік. Алтайдан 4 келдік. Сартай, 100-ге жоқпыз. Жоқ бауырларым. Біз 1000-біз. Менің де, сенің де, бәріміздің кеудемізде дүрсілдеген мынау шұдырықтай жүректе 1000 жоңғарға татитын күш қайрат бар. Тұрып! Өйткені біз ата-бабаларымыздың, аға бауыр апа қарындастарымыздың жазықсыз төгілген қан үшін бізді ерте жетім қылып, дүниені өгеткен мынау, қанды бала шаудан кек алам. Алла қолдаса шауға ойран салам. Көпіміз бүгін көз жұмармыз, бірақ жанымыз сол боздақтардан артық ба? Ана жоңғар туын көріп тұрсыңдар ғой. Сол туды құлатып, жағасын жыртып, қолбасшының жанын жаһаннамға жіберейік. Бауырларым менің, ақ майданға түсеміз. Көз салмай қалсақ бақыл болай. Аттанды қалаш! Алаш!
шығып кет. Yavtsay.
Жеңіл! Сырта жанының шаңырағын ұйықта бар. Зере жан, ырым қылып, отауының алғашқы оғын өзің қада. Жақсы. Қады жекті көтір. Епсін. Қалса айтасын. Су. Ата, бұл атын Сартайы қойсақ қайдет. И Сартай әкесінің аты емес пе? Құдықтамыз қойық. Атын естісе, бірде бір жау бізге бетке алмас еді. Аузыңа құдай салған шығар. Тілегің қабыл болдай. Апсың.